Kok susah tolong batolong, kok sakit silau mengilau, kok mati jangwa menjangwa. Santano anggan rang batanam di malah mungkin kemanuai manggatok sajo takkan dapat. Imbauan nurang tak beturui, saruannya intak bajalang, giliran tiba diawak orang malengah kasadunyo itu hukum masyarakat. Coba simak si pantun kona. Sarami-rami rang dibalai anak rajo kalalujo. Sasampi-sampi bangkalai masyarakat di Sambiajo. Mangkunya sanang hati ayah nak pandai berkisah di narumi. Walau baalah kasampinya orang banyak dipertenggangkan. Pai ke surau pengajian hadiri baralek jamu satu kumpulan juarisan. Tiba disaki kematian musibah jo kemalangan. Sudiro turui tandurus wa isi pembawa buah tangan menuri uku ajangkoannya. Tapi ngek nak usah pulo talampau amik tinggalan wajib dan sunat. Ulah mencakau anak puyuh tabang merentak burang nuri dapik pinjai ilang kapak. Dan bak pituah dek nantuo babuek bayak padu-padui babuek buruak sekali jangan. Dek gilo bermasyarakat asik bajuak peduniaran rapek PKK sampai sanjo jadi pengurus panitia senam menari poco-poco reuni segala macam. Sehingga ko anak lah bak katu anak di rumah centang perenang laki pulang banasinda siko asa pangkawalanya piak goyang kabinet rumah tanggo. Itu namanya mati karancaan. Usah jangan itu. Biasa-biasa salah. Uku aja jangko jan talampau menggantang jan balanjuang dinan sareng elok manggonya elok. Dan bak pituah dek nantuo baalah nggaran pituahnya. Pakailah sipai parian, sipai parian. Kapai madok kapulang madok kapai sama diagak keduanya. Paham kau nak? Paham Mamboya. Bakat orang cajak pandai pakar nan ahli di bidangnya. Katanya, tanpa niat kejahatan bisa terjadi apabila ada kesempatan. Atau ungkapan orang awak. Ijanlah kucing disalahkan nyampang ke samba disantuang nga ulah periwak yang tersimbah. Mau kasihnya ya? Aku tapasiannya. Contoh, orang bataduah di dangau tinggal basuo baju tersangkui bapitih pulau disakunya. Nindak taragu pekia panjang nyo semba barang-barang tu digungguang dibawa pulang. Tak ada niat nak mencilok, tapi dia basuo kesempatan beliau jadi rang pamaliang. Sabaliaknya pulau. Orang singajo pai maliang nyo kalua bakalam-kalam bajalan mando-ando. Latibo di rusuk rumah lampu barando tarang duo tipi di anjang mengalak. Orang tapaso balik pulang. Batal terjadi curi maliang ulah tak ada kesempatan. Itulah sebab karenanya de orang tu siswa. Arih jobala kemaimpo inge musibah keterjadi maka dipintehlah sebelum lanjut dicari sebelum hilang. Mungkaswinya? Ditutui segala kesempatan peluang terjadinya kejahatan. Umpama? Dibuat aturan dalam kampung supaya sekalian anak bujang ikut saratu nama rando diwajibkan lalu di surau. Gunanya? Gunanya mencegah antisipasi mengambil ruang kesempatan asa muasar kejahatan sesuai ajaran syarak kaidah di usul fikih, yaitu menghindarkan kemudaratan lebih diutamakan dari mencapai kemaslahatan. Surau adalah karantina. Pemuda anak remaja baik tu pun nan duda anak begini dihimpun lalu di surau di bawah kendali Paripaka.